Kwonka bo baagira ngu niyo bizinesi ei batwire nibakora hati otakugimanya. Aba bashangwa n'emitwe etaano y'empara hamwe n'enyama y'ekishaka, embuzi ina, pikipiki ibiri hamwe n'akagaari. Mwena mureebe omu kamera. Aba eri izooba ryabasheshera ritari rya buriijo na munonga ahabw'emirimo yaabo ei batwiremu. Enju nk'egi neeburaho omukazi owaagireebera? Ekyenda kugwa. Ekirikumanyisa ngu omushaija n'enkozi y'ebibi, omukazi bikamutama yaakora ki? Yaayegyendera. Egyo n'enteekateeka yaitu. Kwonka ndagira ngu tujye kugira tuperereze kurungi. Ahakuba omu nju omu twashanga harimu n'omutahimbwa. Akombeka akari, omutahimbwa akabikire obwari. Nangwa gwe Harimu ebipanga. Harimu ekipanga kihango kiti. Kuza kuhuriraho ngu hanu tasiibaho, aija ekiro asiiba nkahe? Okwo aha kasasiro nibateegyerayo abantu babateera ebyoma. Africa Moses orikukurira ebikwekweto hamwe n'amateeka ahabwa Lake Mburo Conservation Area naagira ngu bamazire obwire buraingwa barikuhiiga abantu aba. Na munonga ez'enyama, information ei twine nibaziguza Mbarara, omu za Muchomo na n'obuhoteeri hoteeri. Nimureeba ku bakuburwa enyama, babura kuhitsya ei barikwenda, bagaruka bacumita embuzi z'abantu omu byaro. Timwazireeba? Abakwatwa ni Nuwamanya Samson omuvugi wa boda boda, Kiyimba John Bosco omushuubuzi w'enyama hamwe na Andrew Twesigye mukama w'enju kandi aba nibaija kutwarwa omu mbuga z'amateeka kujunaanwa. Twagambaho n'abakwatwa kandi ebi nibyo baatugambira. Akadeeya k'enyama y'embuzi aku twiha omunda. Aka katari omu kakari aharuguru. Aka kari aha rwigi. Karimu ezindi nyama ez'eba n'ez'empara. Nyowe nanyize kugura obugora tikugira ngu yoona n'eyangye nanyize kugura obu obugora. Naaba ndi hariya omu ruguuto. Abatuura bayehanangizibwa okwehara okuhiiga enyamaishwa na munonga omu marindiro gaazo. Eiteeka still nirigira, President akasayininga 2019 ngu nobaasa n'okukomwa amagara gaawe goona ninga oshashure biliyoni makumi ago, biliyoni 20. Nimureeba enyama ei yatusya? Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza.